بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахкам чохь закат дуьйцуш, тахана 171 хьадис хьаоьцур ду вай. Абдулла ибн Зайд ибн Асим ал-Мазинис дийцина, رضي الله عنه، قال: لما أفاء الله على نبيه يوم حنين قسم في الناس. И цо боху, Абдуллас боху, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьунайн гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа, Хьунайн, ма-хаарий, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьавазин бохуш долу цхьа къам тайпаца дина долу гӀазот ду 8-гӀа шарахь хӀижрат динчул тӀаьхьа. ТӀаккха оцу гӀазотехь тӀом бинчул тӀаьхьа и цара шайн мел долу даьхни хьадахьаш баьхкина ма хиллий уьш, инзаре дукха даьхни хилла цу дийнахь даьхнарш. УьстагӀий, бежанаш, ой, уьстагӀий, эмкалш, дукха, инзаре дукха, эзаршкахь. Дукха даьхни хилла цигахь даьхнарг. ТӀаккха и цу дийнахьа Хьунайн хиллачул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Дала делла долу и даьхни нахана юкъахь дийкъар боху. Нахана дӀаделлар боху. ТӀаккха и гӀанимат ю-кх цара хьаеккхина хилларг. Амма и хьадис кху закат бабан чу хьахадара Ӏилманчаша цхьаболчара дика дуьйцу, цхьаболчара вон дуьйцу. Хьадис аслангахь гӀазот юкъахь догӀуш хьадис ду яра. Амма Сахьихь Муслим чохь закат юкъахь деана дера, окху Умдатул Ахкам чохь закат чохь хьадаьллина боху цо яра и хьадис. Но окху закатах лаьцна хӀума дац кху юкъахь. Закатах лаьцна хӀума дац, единственное, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀазотехь хьадаьхкина долу гӀанимат оцу дийнахьа и керла дин чу баьхкина болчу нахана дӀасадекъна хилла цо. И цхьаболу Ӏеламнаха и закат а царна декъа мегаш ду аьлла, окху хьадисан тӀе а тевжина. ТӀаккха, амма дукха болчара ца магадо иза. Ца магадо ислам дин чӀагӀделлачул тӀаьхьа, дин чу баьхкинчул тӀаьхьа, наха ислам дин дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, цхьаболчара дӀаделла иза аьлла. Амма имам Ахьмадан мазхабехь, как бы, дала мегаш ду иза царна. Абу Хьанифа мазхабехь дала мегаш дац, иштта къовсам бу Ӏеламнахана юкъахь. ТӀаккха, амма и хьадис ша муха ду, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юкъахь и даьхни дӀасадийкъар боху, وفي المؤلفة قلوبهم, и керла дин чу баьхкина хилла болу нехан и даг чу иман чӀагӀдалийта Делан Элчано царна даьхни делира боху, дукха даьхни делира боху цо, эмкалш, бежанаш, инзаре дукха луш, цхьанне дукха а луш, 100 луш, цхьанне 200 луш, 1000 уьстагӀ луш, иштта цхьана сагана оццул ахча даьхни луша, декъна цо даьхни цу дийнахь. ولم يعط الأنصار شيئا فكأنهم وجدوا في أنفسهم боху. И ансаршна цхьа хӀума ца елира боху Делан Элчано цу дийнахь даьккхина долу даьхнаш. Ансарш Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀелаьцна волла Мединатера нах бу-кх уьш. ТӀаккха Мединатехь болчара ансарш олу, хӀижрат динчара мухӀажирш олу, Меккерчара, Делан Элчанца дӀабаханарш. ТӀаккха царна цхьа халахеттийра боху цо, иза шайна а ца луш, нахана дӀасадекъча. То есть нахана санна шайна ца делла халахетталла царна. إذ لم يصبهم ما أصاب الناس, нахана кхаьччиг шайна ца кхаьчча халахетта царна, فخطبهم. И Делан Элчано, иза и сурт гинчул тӀаьхьа Делан Элчанна дагахь ца хилла царна халахетар ду аьлла. ХӀунда аьлча церан иманаш чӀогӀа долу дела, уьш хьалха дуьйна даьлла дин тӀехь къахьоьгуш болу дела, Делан Элчанна ца моьттина царна цхьа халахетар ду, цхьа хӀума дагадогӀур ду аьлла. Ткъа Делан Элчано вахана царна юкъахь хьехам бира боху: يا معشر الأنصار аьлла. ХӀай маъшар ансар аьлла, хӀай ансарш аьлла, кхайкхам бира боху цаьрга. ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي. И ша веанчу хенахьа тилабелла а болуша, ца карабинера шуна шена шу. И сийлахьчу АллахӀ Дала шех бахьана дина нийса ца дира шу аьлла-кх. Дала шайна делла долу ниӀмат ша дагдайтина цо царна. وكنتم متفرقين فألفكم الله بي. И ша веанчу хенахь меллиг вовшах тӀом беш, вовшах чӀогӀа мостагӀий долуш, хӀора тайпана вовшах цӀий Ӏенош, вовшах къовсамаш болуш дацара шу. И АллахӀ Дала шех бахьана а дина, барт бина, вежарий ца хилла шу, аьлла-кх цо. وعالة فأغناكم الله به, и ша веанчу хенахь даа хӀума доцуш къелла Ӏаш бацара шу. И АллахӀ Дала са ца даьхна шу ризкъангахь аьлла, кхо хаттар делла-кх цо. Нийсачу новкъа тӀе бахарий, вовшах юкъахь барт барий, и Дала даьхни даларий. فكلما قال شيئا, каждый раз Делан Элчано и хаттар дала ма-деллехь, قالوا الله ورسوله أمن, олуш цара. АллахӀа а, Делан Элча а кхин а дика ву шайн царна. И цара делларг кхин а дукха ду шайна бохуш, жоп делла-кх цара каждый раз, Делан Элчано иштта хаттар луш волчу. ТӀаккха хӀун до аш, дист хӀунда ца хуьлу шу, ما يمنعكم أن تجيبوا رسول الله. Шайна лаахь, дуьхьал ала йиш йолуш ма ду шу шена, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда ца олу аш шайна дуьхьал? Шайна лаахь, эр ма дара аш, хьо хьан веанчу хенахь, цхьа а саг тӀе гӀотта воцуш, хьан наха араваьккхинчу хенахь, оха тӀелаьцна мо, шу ала йиш ма яра, аьлла-кх цо. ХӀунда ца олу аш шайна дуьхьал? ألا ترضون, цул тӀаьхьа вистхилла-кх иза, иштта цара цунна дуьхьал хӀума ца аьлла, цара цунна цхьа хӀума дуьхьал тӀех ца тоьхна. ТӀаккха цул тӀаьхьа аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ألا ترضون أن يذهب الناس بالشاة والبعير وتذهبون بالنبي إلى رحالكم, аьлла. Шуна ца лаьа, аьлла-кх цо, шуна ца лаьа нах шайн бежнашший, уьстагӀий, шайн даьхни а эцна, шайн эмкалшший, шайн уьстагӀий а эцна дӀагӀур бу, шу шайн Делан Элча а эцна дӀагӀур ду шайн цӀа, аьлла-кх. Иза гӀуллехь ца хета шуна, аьлла-кх цо. Нах шайн уьстагӀашца дӀагӀур ду, шу шайн элчанца дӀагӀур ду, аьлла. لولا الهجرة, аьлла цо, амма ша хӀижрат дина ца хиллехь, и окху хӀуманна царна билгал дина цо даьхнаший хам боций. Даьхнаший хам боций, и тӀаккха коьртаниг дина дуй, дагадехкина цо царна, ансаршна. ТӀаккха لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار, аьлла-кх цо. И цул тӀаьхьа уьш кхечарел гӀолехь хилар царна дага а доккхуш, нахана хам хаийтуш, ша хӀижрат дина ца хиллехь, ша аслунгахь Меккера ша вацахьара, ансаршах хир вара ша, аьлла-кх цо. То есть оцу Мединехь Ӏийр вара ша, Медине ахӀланах хир вара ша, аьлла-кх цо. Уьш дика нах болу дела. ولو سلك الناس واديا أو شعبا لسلكت وادي الأنصار وشعبها, аьлла-кх цо. И шена юкъахь цхьаммо харжам белча, масалан, нах окху некъа тӀе цхьа нах бахана, окху некъа тӀе цхьа нах бахана аьлча, муьлхачу некъа тӀе гӀур вара хьо, ша ансаршийн некъа тӀе гӀур вара, аьлла-кх цо. Церан гӀиллакхаш, церан некъ дика хеташ кхечаьрга хьаьжча. والأنصار شعار والناس دثار, аьлла-кх цо. الشعار والدثار бохург хӀун ду хьуна аьлча, ансарша чугӀало духуш долу бедар санна ду шена, аьлла-кх цо. Майка мо ю, дегӀа тӀе, масалан, тӀе хьакхалаш йолу иггур, йистехь, дегӀан иггур йистехь долуш долу духар, цунах шиӀар олу Ӏарбоша. Цунна тӀехула тӀедухуш долу, арахьара тӀедухуш долу духарах дисар олу. И цо аьлла-кх, ансарша дагана шена йистехь болу дера, уьш шена чугӀало тӀедуху бедар санна бу шена, кхечу нахе кхаьчча, кхин нах болуш болу нахе тӀехула тӀедухуш долу бедар санна бу шена. إنكم ستلقون بعدي أثرة, аьлла-кх цо. Кийча хилалаш, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шуна харцо гур ю шуна, аьлла. Хьакъ, нехан хьакъ дӀа ца луш, закат, даьхни нийса ца доькъуш, тӀаккха пачхьалкх вовшах къуьсуш, шуна харцо гур ю шуна, аьлла Делан Элчано ша элча хиларе терра хилла доцург дожаза дерг хаам бина царна. Яра элчанша, элча иза хилар билгало йора. Собаре хилалаш, хало гур ю шуна, харцо гур ю шуна, аьлла-кх цо. فاصبروا حتى تلقوني على الحوض, аьлла-кх цо. Собаре хилалаш, ша шуна дуьхьал кхетталца хьовдан тӀехь, аьлла. Хьовда вайн ма хаара, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь лур йолуш йолу бассейн ю-кх иза, цу чуьра наха хи мелчул тӀаьхьа, Делан Элчан уммато хи мелчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цкъа а цкъа хьагалур бац, аьлла-кх Делан Элчано. Иза цуьнан суннатехь болуш, цунна тӀаьхьабаьзна болу нах ма лур ду-кх цу чу. ТӀаккха иза иштта ца хилчо, иза ца хилларг юхатугӀур ву, аьлла-кх цо. Иза юхатугӀур ву, цуьнга цу чуьра ма юьтур дац хи. Иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду яра, и кху юккъехьа закат царна хьакхалаш, ас ма-аллара, иза нахана керла дин чу баьхкина болчу нахана гӀаниматах ахча дала йиш хилар ду. ТӀаккха иза имамиг юхадоьрзуш ду, вайн ма-аллара, имамо шена хеттачул а, шена цхьана сагана дуккха а ло цо, шена лаьӀнарг массаьрна а ло цо. ТӀаккха юха окху хьадискахь вайн далил ду, цхьаболчу нахана вообще ахча ца дала йиш хилар. Масала, нахана юкъахь Акхарна дуккха а делла, акхарна ца луша, кӀезиг далуша я ца луша сацийш йолуш ву имамига хьаьжжина. Имам мо решать деш ду иза. То есть цунаха цхьанний бакъо яц, масалан, окхо тхуна ахча хьа ца делира, окхо, масалан, тхо гӀазотехь долчохь тхуна декъа ца декъира бохуша. Иза имамига юхадоьрзуш ду, иза окху хьадисо гойту вайна. ТӀаккха окху хьадисо гойту, масалан, и дуьненах долуш долу хӀума дезаро, иза как бы цхьа, иза ийманан цо хӀума ца дой, я ийман гӀел ца дой, хӀунда аьлча ансаршигара даьлларг иза ду, а ансарша оццул Делан Элчано хаста бина уьш, тӀаккха вайна церан ийман муха хилла хууш ду, и тем не менее цара шайна хьанал дина долу шайн хьакъ ду цара дехна дерг. Цара цхьа хьарам хӀума дац цара лехнарг, иза лехар шен хьакъ требовать дар, иза дезар цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума а дац. ТӀаккха и, масалан, иштта цхьа хӀума доьжуш хилча, Ӏеламнаха далил лаьцна кхунах, нахана юкъахь цхьа иштта дожа а доьжа, имамо дина долу цхьа хӀума нах, масалан, нийса ца кхаьчча, иза цунна билгал дан дезаш хилар Ӏеламнаха далил лаьцна, хӀунда аьлча Делан Элчано билгал дина ша динарг хӀунда дина. Ша динарг хӀунда дина, билгал дина цо царна. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисгахьа ансарши дозалла дийцина, и ансарша кхечаьрга хьаьжча мел беза бу, тӀаккха уьш хьуббул ансар, минал иймани хьуббул ансар аьлла цо. И ансарш безара ийманах ду шуна, и ансарш ца безар нифакъах ду шуна аьлла цо, лицемериях ду шуна. ТӀаккха и Делан Элчано кху хьадисгахьа хила доцург дожаза дерг хабар дина, иза Делан Элчано ма-аллари, Ӏеламнаха ма-аллари, и виъ халиф дӀаваьллачул тӀаьхьа Делан Элчано дийцинарг доьжна. И нахана юкъахь оцу ахчан тӀехула фитан. Цул тӀаьхьа и собар хилара, собаре хилара, и Делан Элчанна къематдийнахь хир йолуш йолу хьовдан тӀекхача бахьанашах бахьана ду аьлла Ӏеламнаха кху хьадис тӀера. ХӀунда аьлча Делан Элчанна цаьрга собаре хилалаш, хьатта талкъавни Ӏалал хьавд аьлла. Собаре хилалаш вай оцу хьовдан тӀехь вовшах кхетталц аьлла. И тӀаккха цунах Ӏеламнаха собаре хилар кху дуьнен тӀехь йолуш йолу халонахь, я шена тӀе Ӏотталуш йолу испытанешкахь чекхвалар, иза хьовдан тӀекхача бахьанашах бахьана ду аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.